Pamiarsa, pangrencana pemerintah antuk ngamargiang pertemuan tatap muka utawi PTM kasanggra becik olih para guru wiadin murid. Sajeroning utsaha antuk nyikiang pikayunan antuk pamargin protokol kesehatan ring sekolah, pemerintah kaaptiang digelis nglaksanayang simulasi. Pamargin pembelajaran tatap muka sane karencanayang digelis kakawitin kasanggra becik olih widang pendidikan. Nanging, sangkaning ring masan pandemi, pamargin protokol kesehatan ring sekolah sadurungnyane muatang panyobiahang indik simulasi pembelajaran tatap muka antuk nglatih tur nyikiang pikayunan pantaraning guru, siswa, wiadin payayah rena siswa. Manut praktisi pendidikan Gusti Putu Karibawa, simulasi patut kalaksanayang PTM mangda samian angga janten uning indik protokol kesehatan sane pinaka sima dresta anyar sane patut kaanutin. Simulasi inucap taler nyarengang baga sane mapaiketan luire saking Dinas Kesehatan, Dinas Pendidikan, Satgas COVID-19 miwah sane lianan. Sane kaaptiang samian angga sida ngawikanin becik indik pamargin sane dresta anyar puniki antuk nepasin panglalah COVID-19 ring sekolah. Simulasi itu nanti akan menunggu dari kota. Kami sudah mengajukan ke kota, nanti akan menunggu, apa namanya, simulasi pantauan dari pengawas untuk bisa nanti melihat kesiapan kami di sini. Sepertinya perlu, Pak, ini diadakan. Ya, perlu, perlu. Itu perlu diadakan, ya. Untuk supaya jangan kami aja merasa siap, nanti kan supaya juga pihak dari kesehatan juga sudah mengatakan siap. Itu perlu di Simulasi kaaptiang kalaksanayang antuk resmi olih pemerintah mangda sekolah madue SOP pembelajaran tatap muka ring masan pandemi COVID-19. Riasa Bali TV.